Cześć. Z tej strony Killerski, a dzisiaj pokażę wam, jak w łatwy sposób znaleźć sobie muzykę i różne dźwięki do swojego filmiku z serwisu YouTube. Zapraszam. Pierwsze co robimy, to wchodzimy na stronę YouTube i logujemy się. Jak widać, ja już zalogowany jestem. W prawym górnym rogu klikamy na nasz awatar i przechodzimy do zakładki Studio Twórców. Jak wejdziemy, to po lewej stronie klikamy Kreator. I już jesteśmy. Teraz możemy poszukać odpowiadającą nam piosenkę i ją odsłuchać. Gdy już znaleźliśmy, to klikamy pobierz. Uwaga! Czasami z wymogów praw autorskich trzeba w opisie uwzględnić wykonawcę i tym podobne. To samo dotyczy z efektami dźwiękowymi, które można znaleźć klikając powyżej. Lock off your blouse and skirt.